Tá me teo an ála séine rinne suir leis a tóra na lémó mu lí ceachil tú líam. Go mai náin, Tásúil gom nar tú fannach roiádorm. Ní raon bhail, ní raon bhail. Bhí mé héon robaidir na chaiste go leorfrisin mar ach tá láthar cín fuchs le dí agus caiicí sé teanna se ben ó? Breis agus caiicís níos tá teachta dro deir na mísa, so mí omláin a tugacht dom an seo. Go teas. Privilege. Privilege, omláin, you know. Mar tógiú me le clí mé agus ach tógiú le gailge méid. Well, thug maithar gailge dom agus mé a fólam conas mé héna chur a láthir, you know, so anóg. So ní risa gom gur teanga bhí an fiú ach just fuiminí thug sé dom agus óráin buchaid ó néirne órá sé a bheithhhaile siúháinní rivers 3 óra an gur chuilim. Agus an sin chu mé scoil go scoilhríide I ranalach agus I scoilorcáin I bailin na mánach agus ceas chunamara ar fád a bhí am sna scoilení sin, so chua siad a bhaimar mar riine agus mar an seasamh a bhí acu agus an jizz a bhí acu sna hóráin agus I lehéid agus is an sinne chur mé aithne ar an gailge mar chóras cainte agus an sin thosim muid a dul go círaí chuile hára agus is an sinne thug mé faoineara gailtocht agus conas mar atá an gail idir an duine agus an tíorrá agus an talamh agus é sinne lug agus is cuidim chéadú riomh ru mé níor haithinn ifechailm agus bhí mé in nóchaoin I tí málaí agus bhí mé sais a fosáil faoi me bhreicfásta agus tháinig mar ar an gine go mbeadh ceithre sausage agam. So dúirt stoilm gur máire áine ní gála dúirt siad am. So be ceithre sausage go taine agus tú mis se bai, so tí baine? Tá sé sin go maith. Yeah, agus beg, digan tú agus so cecht mór an sin domsa bhí an son agus an sin agus chur mé anna hím an sins agus mé fós óg anna hím sna difriochtaí. Go mór tréis bhí mé típla de nuacht agus nuíocht agus fannacht agus fánacht agus rutí mar sin cén fá go bhfuil sé sin an. Na difriochtaí. Na bhí tú fása níos tamsin scoilhríide be bhí tú rá? Scoilhríide agus scoilorcáin. Be gailge chunamara smó bhí sin nó be meascáin nó? Well, bhí meascáin na scoilhríide ach gailge chunamara smó bhí scoilorcáin. Seosamh ó chun ceann ó Spidéil bhí Pádraig ó Méaloids ó Racharn agus Rasmachas tócha. Seosamh ó Lai, Jolie, níl mé cínta go dtíreach cinnáid chunamaraach. Bhí líamach an iomar a múna sa scoil chéanna Saradána Miseánach. Seanar sa mai sin. Ach bhí daoine mar é a múna agus bhí crímór sa scoil sin. Ó Gréafa, Mícheál ó Gréafa an príomhide. Ag an dús agus Róisín Carwood níle anam ach baníntach Carwood anam post atá. Anam post tí mó. Tá tainnim ó gríomh in na suir. Bhfuil? Tá coppla le slíne sin. Sláirtaí is conéalaigh is conéala Macdonachas. Ódonacha sin é. Agus searaí agus seoige freisin. Johnny Seoige. Sin é sin na príomh má tú séidir gin ag teampall ag rélig Sníad na hainm nacha. Tu bhí dearú na. Níor me thusan sin fós go mé timppelach. Beidir aniuan is. Se lábre an sin áit. Mar se bheith meascán stoi idir gailge chunamara agus gailge Agus
Aber brahan sé céile mulle macains lí méisteach a gean ó gan eile agus orintanta tití idir an dá stóilhar tá há sin agus ach ceol. Is brelumm aber dolle siúil agus tá duine seaasa mód ina písí nibre agus stoppa agus cúpla nóid nó trí nó dé caiint agus fellsúnacht go tíireach lé agus smacan a bhíon agus is síbn héin bheith córa le daine córa lesan is lé cuasaí tail agus cuasaí gailge cuasaí cultúra go tíireach.